аҳәаадырраҭара афырхаҵа Емдаҭ Агәасба. Еибашьрала ихҵәаны, еибашьрала зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз, абас рзуҳәар ҟалоит урҭ арԥарцәа, Емдаҭ Агәасба дназлоу, Аԥсны амца анакуаз, иара ахьчараз зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз. Емдаҭ дреиуоуп Кавказтәи аибашьраан ахҵәара ду иақәшәаз ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа. Аҳҷыԥсыжәлар, абас акәын урҭ ишрышьҭаз рыԥсадгьыл аҿ ианыҟаз. Иахьа Красная Поляна ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы инхон усҟан. Мшыннырцә Ҭырқәтәыла дара ахьнанагаз, иаԥсуааны инхарцаз, раԥсуара ахы иақәиҭны иныҟәыргаларц, рхатәы қыҭақәа аԥырҵеит. Убас ҳәындықь азааигәара Аҳҷыԥсаа рқыҭа Калиак диит, изҳаит Емдаҭ Агәасба. Аԥсны аӡбахә аниаҳа инаркны, арахь дызлахынҳәышаз амҩақәа дрышьҭан. Иахьа дынхоит Аҟәа, дҭаацәароуп, димоуп аԥа. Емдаҭ, уара аибашьраан ихынҳәыз Ҭырқәтәылантәи ҳџьынџьуаа уруаӡәкуп. Усҟан хықәкыс ишәымаз аԥсадгьыл аиқәырхара акәын. Угәы ишԥаанаго, аамҭа акыр анца ашьҭахь, 20 шықәса рышьҭахь, шәара ишәымаз ахықәкы изынаӡама? Аибашьрааны даҽакы акәын, зегьы ҳаидгылан. Насгьы ахырхарҭа аидгылара иаҳнарбан иҟан. Уи ахырхарҭала ҳаибашьит, аиааира ҳгеит ажәлар рымчала. Ҳпрезидент усҟантәи ҳԥызара ибзианы иҳауп. Ҳажәлар еидгыланы иҟан, аиааира иаҳгеит. Аха аиааира аамышьҭахьы аԥызара ишаҭаху ара аамҭа ҳақәшәаны, аинтеллигенциагьы аамҭа иақәшәаны, ажәлари дареи хаибарҭала изыҟамлаӡеит аибашьра аамышьҭахьы. Акыраамҭа убри аицәыхҟьара иаҳԥырхагахеит. Аиааира ныргалакын, ас инеибашьлакын, ахақәиҭра ныргалакын, рҳәынҭқаргьы дара идыргылар. Ҳара уи иҳалымшаӡеит азыҳәаны акыр ашәарҭақәа ҳҭанаргылеит. 10 шықәсала зны акризисқәа ҳарҭанагало, акризисқәагьы гәхыганы ажәлар рымчала инаҳагӡеит. Шықәсык, ҩышықәсала инаҳагӡашаз, 20 шықәсала иҟаҳҵеит ажәлар рымчала ииашаны. Аԥсуаа, аԥсуа демократиа ҳәа ирымаз, иахьа ҳҳәынҭқарра иадкыланы уахәаԥшуазар, аус ауама? 2014 шықәса инаҳхысыз акризис аамышьҭахьы ажәлар рдемократиа амҩа ҳақәлеит. Ажәлар аинтеллигенциа еимаданы иахьаалаз азыҳәаны убри амҩа ҳақәлеит, убри аҳәынҭқарра иҳаргылаз, идемократны аҳәынҭқарра иҳаргылаз, изегьы ҳахӡыӡароуп. Аиҳабы аамҭакы, аиҵбы аамҭакы, изегьы ҳахӡыӡароуп, апартиақәагьы зегьы ихӡыӡаауа иҟалароуп. Маҷк уи оппозициа аамҭа изақәымшәаӡеит, убри анализ бзианы ииашаны иахьарымҵаз азыҳәаны, дара анкьа ирымаз аполитика нырыгӡоит ҳәа иаҿуп, аха урҭгьы аамҭа иақәшәаны, ажәлар рыла дара еимаданы, алхрақәа раанӡакы, урҭгьы дшыдраиашап ҳәа сгәыӷуеит. Избанзар, ажәлар рдемократиа, ажәлар еилкааны, ажәлар рзыҳәан иҟоу ҳақәныҟәареи, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам ҳара аԥсуаа. Никарагуа, Венезуела, егьырҭ аҳәынҭқар хәыҷқәа, урҭ зегьы демократианы иҟоу аҳәынҭқарроуп азыҳәан ҳаазхарҵаз. Ҳпотенциал иҳамоу рдырны, ҳахҭысқәа рдырны, пату ҳақәҵаны ҳазхарҵеит Аурыс Федерациа аамышьҭахьы. Убырҭ рдемократиоуп са сызҿу, ажәлар рдемократиоуп сызҿу сара, МПРС демократиа уажьауеит. МПРС урыԥшыр, Ҭырқәтәылагьы демократиа инаԥхьаӡоит уажәы. Ҭырқәтәыла акәзар, шовинизм, национализм иага иалхәаԥшны иҟоу. Ақырҭқәа ирзыруз жәдыруеит. Уи адагьы ачеченцәагьы ирыхьит уи. Украинагьы убри ирыхьит, Запад ахь ихьыԥшуа азыҳәаны. Запад ахь ихьаԥшуа, национализм дагоит, шовинизм дагоит, ажәлар еиҩнашоит уигьы, ҽеира иақәшәаӡом аиаша азыҳәаны. Ҳара уи ҳаҿагыланы ҳахьаауа азыҳәаны, интернационалистны ҳахьаауа азыҳәаны, ажәлар демократны ҳахьаауа азыҳәаны, уи ашәарҭара ҳа иҳамаӡам. Даара потенциал ду ҳамоуп адемократиа аганахьала, ииашаны. Ажәлар убри иазыхиоуп, ажәлар изаҟаҵо абзиара бзианы еилыркаауеит, ажәлар умжьари, удыриашоит, оппозициа уазыҿлымҳазароуп, ажәларгьы узыҿлымҳазоуп, аинтеллигенциа дара-дара еизҿлымҳаны иҟалароуп, ихеибарҭәаароуп. Ажәлар рымч, ажәлар ргәаӷь, еснагь абри аӡбахә ҳҳәоит, изакәи ажәлар рымч, изакәи ажәлар ргәаӷь? Уи ргәаӷь заҳәо генетикала иаҟоу ҳҳәоит. Ажәларгьы ҳара есқьынагьы аҩныҵҟала ҳаиқәиҭны, еиҿкааны, зқьышықәса ус иаҟоу ҳәынҭқарроуп. Уи аганахьалагьы аҩныҵҟа ҳажәлари аиҳабыреи есқьынагьы еимаданы иҟан, адемократиа аҵасқәа ирацәаны иҳамоуп. Ҳаԥсуараҿы иалоу акоуп, иазааигәоу акоуп. Ҳажәлар абзиа рбара, адгьыл шьа рдыруеит асистема, ҳинтеллигенциа ахҭысқәа, адгьыл аҿы ахҭысқәа иҟаз рскорость рацәахеит, ҳадгьыл рхҭыс рацәахеит, ҳинтеллигенциа рхәыцра уа иахьымӡеит, изахьымӡеит, ихеибарҭалатәы аинтеллигенциа ззаҟамлаӡеит азыҳәаноуп ҳаргьы 20 шықәса ҳажәлар аџьабаа зырбаз. Референдум аганахьала, сара ареферендум ҟалара исҭахӡам, акризис иаҟаӡам, зӷәы иамаӡам. Уи азыҳәан ирыхәо акоуп ҳәа исыԥхьаӡом азыҳәан, иҟамлар иаҳа еиӷьасшьоит. Ҳаџьымба, аиаша азыҳәан, ацентраҿы дыҟоуп. Уахьгьы дахьаԥшуеит, урҭгьы дрызҿлымҳан дҟалар, иаҳа иус мариахоит ҳәа сгәы иаанагоит, иара иқәу амиссиа даара ирацәоуп. Анхарҭа ҭыԥқәа рыҭиразы уара угәаанагара зеиԥшроу? Демографиа аганахьала ишәарҭоуп, аиаша азыҳәан. Уи ара қьаамаҭ иалаӡом, аха ашәарҭара ҳақәнаргылоит, ара ибзианы ҳазхәыцроуп уи, амшын иаанагоит, атуризм иаанагоит, аиҳаракы атәымуаа ирацәаны иаархәоит, ҳаҳҭқәа урҭ иаҳа иаархәоит ииашаны, ҳдемографиагьы маҷк еимнагоит уи. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан амал ҳахдырра аԥсахуама, ҳгәамч аԥсахуама, ҳгәаӷь аԥсахуама, ҳдунеихәаԥшышьа ишԥаныԥшуа? Ҳажәлар еиҳаракы қыҭауаҩуп, аусуҩцәоуп. Убри капитализм ҳаинагар аҭахуп иашаны, аха ҳара ҳҿы акапитализмгьы уажәы ҳасистемаҿы ҳазқәылаҿы ҳахьыԥшыроуп, ҳажәларгьы, ҳқыҭақәагьы пату рықәҵаны, ҳқыҭа ҵасқәа, ҳқыҭа аекономика ишьҭыхны иаҳгароуп. Ҳа ҳҿы абылтәы рацәаны иҟаны, амал ду рацәаны еимаҷҷо иҟаны, ампиристцәа раппетит хызтәу ирацәаны адыррақәа ҳамаӡам, туризм аганахьала уигьы ихәыҷу бизнесмен ауп аиҳаракы. Уи азыҳәан ҳара ҳзыҳәан уи ара ишәарҭаӡам. Демократикны аҳәынҭқарра иаҳзаамҵа, аҳәынҭқаррагьы ажәлар ирыцҳауа еимаданы ибзианы ианыҟамла, ргәы канажьит, диаспорахь иҟақәаз ргәы канажьит, ашьҭахь ихынҳәыз ирацәахеит. Ииашаны, усҟан иҳамаз апотенциал даараӡа идуны иҟан, ахьтәи аамҭоуп усҟан, аҩнқәа ҭацәны иҟан, ақыҭақәа ҭацәны иҟан, зқьҩыла иаҳзаари ишьҭаҳхратәы, ҳрыцхрааратәы амч ҳаманы ҳаҟан. Уи иахьтәи аамҭа аӡәгьы иаҳзымдырӡакәан иҳашәцеит иашаны. Уажәы зхы иақәиҭу, зхы иацхраауа даауеит усгьы, ашә ааркыргьы иара даауеит, иааиааит, иааиз рзыҳәан иҳалшола ҳаартуп, ҳҳәынҭқарра алшарагьы имаҷуп, арахь иаауа ажәларқәа рзыҳәан, ирыцҳақәо рзыҳәангьы ишмаҷу еиԥшны, уахь иаақәоу рзыҳәангьы имаҷуп. Аха дара рхала иаауа, џьабаа зҭаху, иақәԥара зҭаху иаауа, изегьы шьҭыхратәы ҳаԥсны иҟоуп. Уи аԥсуаа рымацара акәӡам, сара адыгацәа рзыҳәангьы ҳарҵаӡыр сҭахуп, урҭгьы иааиааит, иаԥсуахоит ара иааз зегьы, Ҭырқәтәылантәык иааз, Нхыҵ Кавказынтә иаақәаз зегьы иаԥсуахоит, ҳаԥсуара иацнаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭыԥанҿы, аҭыԥантә инхо ауаа ибзианы инымхакәаны иаауа, уи ара ибзианы иузынархаӡом. Аҭыԥаҿы инхо ауаақәа рзыҳәаны аусура, аҩны, рхәыҷы рацәазар, ацхыраара ирацәаны иҟауҵароуп. Иаҳа ихадароу уи ауп ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас адәахьынтәык иаауагьы иаҳа ибзианы инхаратәы, ианаларатәы иҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Акоррупциа гәаҳҭареи, аӷьычра-қәычра аанаҳкылареи, аҵарҵашьа аанаҳкылареи, иԥхашьараны иҟаҳҵареи, ҳпотенциал иаҳа иҭбаахоит, ҳдемократиагьы даара иагу уи ауп, даараӡа ахаҩаӡара, акачество ҩаӡаны иҟаҳҵоит, ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абызшәа арҵараҿы ирԥыло ауадаҩрақәа урҭ рыӡбашьа аганахьала ацхыраара шәымоума? Ацхыраара ҳамоуп, аха иазхаӡом. Иаауеи зегьы аԥсышәа дҳарҵароуп, иашаны, ара иҟақәагьы аԥсышәа ирҵаратәы, аԥсышәа зымҵаз, аԥсышәа имцәажәо аҩнаҿы рхәыҷқәагьы рзыҵаӡом. Иԥсышәаны иаҳмааӡаргьы ҳхәыҷқәа, ибжаны иҳааӡеит ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Аԥсышәа ихадараны иаҳкыроуп, ацәажәаралагьы, аҳәынҭқар бызшәалагьы иаҳкыроуп. Аԥсышәа аҷынуаа иаҳамҵари, аԥсышәа ззымдыруа аԥсуаагьы иаҳамҵари, егьырҭ ауаақәагьы аԥсышәа рҵоит ҳәа иалагоит, урҭгьы аҷынуаас иҟалара азыҳәаны, аҳәынҭқар ус арҵара азыҳәаны аԥсышәа рҵо иалагоит. Ҳхы еибырҭауеит, аԥсышәа зымдыруа аԥсуа иҭксы деиӷьхоит иаша азыҳәаны, иҭахызар мигрантзааит, иҭахызар дарманзааит, убри хықәкыс иҳамазароуп. Аҳәынҭқарраҿы иахьынӡаҭаху ара ҳхы иаҳархәаӡом ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥсышәа рдырратәы азакәан ҟаҳҵароуп, ашкол аҿы идаҳарҵароуп, ашкол аҿы организациа иаҳҵароуп, аԥсшәа здыруа арҵаҩцәа иаҳа зарплата ҩынтә ираҳҭозаргьы, уи азыҳәаны аԥара ҳмеигӡароуп. Ахәыҷы рацәа змоу аԥсшәа зҵо рзыҳәаны аԥара маҷк инаҳхроуп, иаша азыҳәаны. Аԥсны сзынӡа сыцәхьаҵны, сацәыхараны схы зымбаӡеит. Есқьынагьы сара сыҷкәынра нахыс саԥсуара сашьҭоуп. Сара уаҩы уаҩрак сылазар, саԥсуароуп еиқәзырхаз ҳәа исхәыцуеит Ҭырқәтәыла, избанзар, сызҭаз ашколқәа, аҳәынҭқар школқәа рахь шовинистны иҟан, националистны иҟан, уахь сагар ҟалон, саԥсуароуп саанызтәыз, убри самгаӡакәан. Демократны сҟазҵаз, ажәлар демократны сҟазҵаз, саԥсуароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи аԥсуара, уи азыҳәаны есқьынагьы пату ақәҳҵароуп, ишьҭаҳхроуп ҳәа сгәы иаанагон. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рхәыҷқәа аҵара ахьырҵо ашкол ианалгалак ашьҭахь, иаҳҳәап, Ҭырқәтәылаҟа ихынҳәуама, мамзаргьы Урыстәыла аҵараҵараз ицо иаҳа ирацәоума, даҽа тәым ҳәынҭқаррахь ицо ыҟоума, мамзаргьы ҳарак ара инхома? Ҭырқәтәылагьы ирацәоуп уи аганахьала, Урыстәылагьы иаҟоуп ԥыҭкы, Ҭырқәтәыла иаҳа ирацәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, уахь аԥхьара аҭаларагьы иаҳа ирзымариашәа иҟалоит. Иахьагалакгьы ҳхәыҷқәа иаҳаӡара ҳҭахуп ҳҳәоит, аха университет далгаргьы, ара дааны ақыҭауаҩра ҟаиҵари, иаҭахызари, ақыҭахь дхынҳәны ақыҭа ус ҟаиҵари, университет иалгазгьы ақыҭаҿы дынхари, ҳныҟәнагаратәы иҟоуп. Ҭырқәтәыла иҟоу ҳажәлари дареи реимадара, организациақәа реимадара ишахәҭоу иҟоума, ирыгу-ирыбзу ыҟоума абри? Ҭырқәтәыла ҳаԥсуаа иҟақәоугьы уа аҭырқәа ҳәынҭқарра идеалқәа ирацәаны ирыланы, ирылсны ассимилиациа иҟаланы иҟоуп. Даҽакала, раԥсуарагьы маҷ еиқәхашәа ауп, аха даҽакалагьы рхы ассимилиациагьы иҟаланы ирацәаны ирымоуп. Уи аганахьала ҳадернеққәагьы, исҳәаӡом, ҳадернеққәа аӡахәҭратәқәа иаҳа еиӷьашәа иҟоуп. Аӡахәҭра реиҿкаарақәагьы ҳазҿлымҳаны ҳҟалари, иаҳа ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳтәқәагьы аԥсуара Аԥсны иақәшәаратәы, уаагьы уи аганахьала ҳхы еибырҭауа ҳҟалари, иаҳа ибзианы иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭа цацыԥхьаӡа Аԥсныҟа иаауа ҳџьынџьуаа еиҳарак ирацәахома, мамзаргьы иаҳа иагхома? Рхатәы иашьҭаланы, рхатәы азыҳәан аус зыԥшааны, Аԥсныгьы иахәоит ҳәа изхәыцуа, бзазла ирацәахо иацло иалагеит. Ҳаргьы, иашаны ара економикала ҳхы шьҭаҳхратәы, аԥхьаҟа ҳцаратәы ҳҟалари, иаҳа аимадара бзианы иаҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уҷкәын аҵара дабаҭо, иарбан занааҭу ихы злаикыз? Питер даԥхьоит, юрист аганахьала уигьы сара сеиԥш. Уара уиуриступ, излауҳәаз ала, азинҭҵаара иадҳәалоуп узанааҭ, уи ала аус узуама? Сара уи ала сашьҭамлаӡеит, уи аганахьала. Уаагьы амилициаҿы аус зуан, амилициа академиагьы салганы саан. Уи аганахьала ара адаптациа аҟалара ишуадаҩыз здыруан, ишсылымшоз здыруан азыҳәаны сҽадызымлаӡеит сара стәала. Схақәиҭра сцар ҳәа сшәан, уа саламлаӡеит уи аара. Ҭырқәтәыла ахҵәара ду амш азгәарҭоит иахьа ибзианы. Уахь иҿыцны иалагеит, уахь 20 шықәса роуп уа иалагаз шьҭа. Абра иахьа ҳахьгылоу абаҟа, абригьы аҭоурых удыруама, иуаҳахьоума араҵәҟьагьы аибашьра ҟалаанӡа амҳаџьыр амш амҩаԥгара азин шҳарымҭоз, мчыла абраҵәҟьа еизаны, ахаҳә шьҭаҵаны, Кавказтәи аибашьра иахҟьаны, абраантәи иқәҵыз ҳашьцәа ирызкуп ҳәа абас ахаҳә иадҩыланы ишыҟалаз абри аҭоурых уаҳахьоума? Саҳахьеит, издыруеит, ибзианы издыруеит. 1966 шықәса рзыҳәаны ашәҟәқәа снапахьы исит, аԥсуа шәҟәқәа. Иззаҭ Аидемыр ҳәа даан ашәҟәы ҭызгоз, ажурнал ҭызгоз, уи иҿы иҟан, уи иҿы ҳсасын, исирбеит аԥсуа шәҟәқәа. Уа аԥсуа шәҟәқәа аныздырра ашьҭахь литература схала аԥсышәа исҵаны саԥхьоит ҳәа сҽазыскит маҷк. Уи аԥхьа сшаԥсуаз, ҳашҭырқәамыз схала еилыскааит. Ҳарҵаҩы ииҳәаз аҿы зегьы шәышықәсала ҳаиҩыршеит, абас аӡәы даԥсуоуп, аӡәы дгәырџьуп, аӡәы длазуп рҳәан, ҳаиҩыршеит зегьы, ҳазыҟоуп, ҳҭырқәоуп зегьы аниҳәа, сарҵаҩгьы аиаша шимҳәоз гәасҭеит. Аҩнаҭаҿы шәара шәшаԥсуааз, шәыԥсадгьыл Аԥсны шакәыз шәарымҳәаӡози? Уаԥсуара умыӡааит, ҳаԥсуара умыӡааит рҳәон ҳаиҳабацәа. Ҳанырныҳәозгьы, уԥсынҵра духааит, уаԥсуара умыӡааит зҳәақәоз аиҳабацәа срықәшәеит ииашаны. Аԥсныҟа сцоит ҳәа угәы ианбаҭалгеи? Абра аибашьра Советтәыла еилаганы инаҟаланы хыск, аидгылара анаҟалазгьы даара сазхәыцуан, аара сҭахын. Аибашьра анаала ашьҭахь апаспорт еиқәыршәаны, мчыла, Қарҭала сааит сналазгьы, апаспорт сыстәымыз, сҩызак итәыз асахьа иҭанаскны еиқәыршәаны иҟасҵеит. Март жәылаз Аԥсны аха уи аԥхьагьы сгәы иҵыхуа иҟан, сеиҵбацәа арахь иааны иҟан, сара 45-й схыҵуан, саргьы сԥышәара аибашьра аганахьалагьы иҟан, идәылсҵап ҳәа сгәы иалан. Сан уахь умцакәа урбаангылаӡом, уцагәышьа, изин усҭоит лҳәагәышьа сан. Егьырҭ сҩызцәа, ҳара ииашаны ҳшықәлоз, ҳшеибашьуаз рдыруан азааны, уара уца, иҟоу гәаҭа, иаҭахызар ҳаргьы ҳнеип зҳәақәазгьы ирацәаны иҟан. Уԥа араҵәҟьа изҳаит, ара школ далгеит, ара аҵара иҵеит, Питер иреиҳау аҵараиурҭа даҭоуп. Уҷкәын думан уцома уахь? Азнык ҳцаны ҳааит, аха уаҳа дымцаӡеит. Уԥа абыржәы Ҭырқәтәылаҟа сҭахуп, сцоит ҳәа иҳәар, уиҿагылома? Иара иҭаху ихы дақәиҭуп, аха ицараны иҭахоит ҳәа сааӡам. Саргьы ицар сҭахӡам, Аԥсны даара иаҳа исҭахуп. Хадара ара ауп, ара иақәу аҵасқәа рыла ҳныҟәароуп.